Eko naidi, amo khe chini hukni mai, adoma kiting. Oro rawi tubkhan, nuka o rungjak nakjak ya kho. Nai naidi norok, chwng oro sesa kaimani se mwswk mankha. Baksa sero monsa thainai hinkhai, sero monsa rok thaipo, chini oro bwswkno saimanya. Chini yang Maharanipur o hwnkhe mon hisab kg, ayang tola sikok bai champa oro hwnkhe phura hisab hinlaio borok. Hwnkhe chini yang khe mon, chini yang khe phura ya. Chini yang khe mon hisab iko. Omo nakjaya kho, chwng mono khwna rogo naknai, nai naidi. Omo adoma kiting hwno mono. Mai chikon chikon kormo kormo. Adoma kiting. Eko omo nakjaya kho khwna nagano. Ang tei nokno phunukgano nai tongdi. Choya karwi norok nang ta chini guriya rok khai nagwi paikha. Omo khai chini guriya lamjak eko. Naising naidi. Mo guriya lamjak. Chwng nagwi paikha ta, nagya sini phunukjak le norokno. Tok rok, swi rok belai tekto hwnwi chwng nagwi paikha. Teibo tongkho guriya hwnkhe chwng sebrwi kaimani. Hwnkhe sero monsa khe chwng mon brwi manani kok tongo. Bwswk mano saimanya. Omo hwnkhe guriya chwng oro nagwi se lamwi tongkha. Omo jotono guriya mang. Omo adoma kiting kisa nagwi lamani mo. Adoma kiting kisa nakha, oro lamkha, naisik naidi. Omo khe guriya. Baksa goriya hin tongnai se do sena rok hinwi. Mo guriya mai se. Eko. Mo bo guriya mai. Teibo tongkho, nuka o tei pas bosta lamjak ya kho. Tei bosta thaiba tongkho, mo khe lamjak. Bwswk mano saimanya. Hwnkhe omorok hwnkhe chini guriya nagwi lamani tai eko. Omo khe adoma kiting kisisa lamkha. Obo kisisa, omo khe chini guriya. Tei lamjaya bo tongkho. Aswkno phunuknai norok nai tongdi, chwng teibo norokno phunukgano.